Sak hamyao kwlai khe sak ham nogo thangwi sak naijakna, bithi bwrai pai chana belai no tukjago lukurok. Yago kwrwi rang khoksa bo abagwi baksa baksa thongarono kwlai tongnani nango. Sak ham nogo thangwi phunuk maya sak. Abo hai jorao kwrwi chukya lukurokni sak magwnang naijakha Tipra Engineer Society and ONGC employee ni luajimung bai. Tulasikor East Tokchaya kamio health camp anti drugs awareness panda songchajakha. Aro phai manjakha Tipra Engineer Society ni General Secretary Jibon Debbarma, Aspiring Young Engineer ni President Pintu Debbarma, Tripura Engineer Society ni President Omolo Jamatia no khobwi juda juda adongrok. O salo magwnang health camp khaijakma thaio phailaijak kwbangma okra chakrarok tei sak naijak baikha magwnang bithi bwrairok bo haino bakjakha. Iko oro o sori naijaknai hinwi phai ta, sori kisa osusto tongo. Oh. Buphuru simi sori hamya bana? Sori hamya tini bai 15 din cholibo. Oh, nung himmaya da tam latha sungsa? Himmaya ta bokhorok rok himo. Mokol bo nukliya, iko mokol bo nuk kom nugo. Oh, oh. Hwnkhe oro tam khwnai phaimani dadu? Iko oro sori rokno nainani kok hinwi khwnawi. Oh. Naijakna hinwi phaimani ta. Oh, doctor phaio hwnwi? Na naijakha? Naijakya kho. Hwnkhe doctor oro magna da nai na rang di naio? Magna no naina kok bwla. Oh, hwnkhe nwng magna ma nai hwnkhe nini bwkha bahai ma tongsa? Magna hwnkhe to chwngbo rang puisa komni jorao. Kaham no bwkha kaham no hinwi wngwi phaimani. Meeting o phaio. Meeting o phaio? Meeting hinwi da khna? Ate hinwi doctor rok phaina hinwi khwnai. Acha, doctor rok phaina hin khwnai phaimani main kok kha. Hwnkhe nwng doctor naijakna ne? Naijaknai hin tong. Acha, hwnkhe nwng oro doctor rang bai da nai na magna da nai sai da man? Magna hin salaio. Magna hin salaio. Hwnkhe magna si ma nainai phung hwnkhe nini bwkha bahai ma tongsa? Tamo tongnai hini. Ha? Wngbo na, rang gwnang hwnkhe naijak ya. Mane rang rikhai naijak maya ta? Magna khe naijaknai ta? Oh, to, to. Rang kwrwi ani. Chwngbo oro o misil hinwi chini oro Kerangpara o misil hinwi phaimani ta. Misil hinwi simi da khna tei kunu khna ya da? Bwrwi rok bo aswk sasuk maya bai iko abo no misil hinwi khna khai. Jotono no naina nang bwla nugo, hwnkhe tei doctor rok bo phaio, hwnkhe sori rok naijak mano hin phaibai kha ta. Na naijak kha sori? Naijak ya kho, borok bo kwbangma paikha tong kha ta. Sori nainani ki rang da nang hin khna? Nangya. Free, free nai mano? Oh, oh, oh. Hwnkhe bahai ma tong hasa free doctor nainani si hwnkhe bahai ma tong bwkha o? Bwkha ba tongthok ta hamjago. Mane magna naima ba? Magna naima ba. Oh, oh. Hwnkhe nwng na naijak kha? Naijak ya kho, tabuk naijak nai ta. Bui paikha tun borok bango hin tongkha ta. Oh, oh. Bithi rok joto magna da mala? Bithi to magna joto dari abole sai maya, maya hwnkhe bo baksa paiya ta. Oh, oh. Mane tobo rok simi romwi nai ma khe hamya diba. Acha, tobo doctor naijak thanai ta? Tobo doctor naijak thanai ta. Do, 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 do. Oro nino? Oro nini Tokchaya bokhorok chwng. Oh, oh. Bo Tokchaya ni. Bai khe phaikha sa? Chwng gari bai se phaio. Oh, oh, nijini bara ri da phai? Nijini bara ri phaio. Do tam wansugwi phai, tam khwnai phai saka de? O doctor phaio hinwi khwnawi doctor bai naijaknai hin phaikha. Oh, oh. Khe naijagwi thangano sakruk sukruk wngmai mani. Oh. Bithi rok pan mana malangno hin phaikha. Oh, oh. O doctor naimani magna da naio hin khwna? Magna naio hin khwnago. Ahingwi phaikha ta? Acha, hwnkhe nwng tak tam wansuksa magna si ma naio hwnkhe ba? Magna naikhe ba bithi rok malangkhai hambo hinwi phaikha. Do, do. 15-16 hoite 2023-24 jora 9 bochoro chini oro test khaijak kha government hoite 30,975 borokno all Tripura ni data. Aboni bisingo manjak kha tamo HIV positive wngwi manjak kha 2642. Swk hai borok chini Tripura o positive manjak kha. Khe belai uanama singcha. Chini abo hai Tripura state o agi chwng khwnao Mizoram, Nagaland, other state o wngtwi hai abo hai phekmani manwi, injecting manwi rok nahawi positive wngwi borok thwijakha. Kintu tabuk o amchai rogo bo belai speed di abo spread wng tongmaikha. Abo simiya belai uanamani singcha kok. Chini o jaga rok o jaga effect wng tongkha. April 2007 hoite 2024 o 17 year o 828 student no ART hisabe treatment khai ma tongkha. Aboni bisingo 47 already thwijakha student chini Tripura hao, abo all Tripura ni data. Hingkai ang kha khaio chini oro chini para amchaini chwng borokno je borok drugs bai phegwi gwdaljak borokno chwng ma buji rithai, borokno jorao rehabilitation center o chwng ma rihornai, borokno oro 6 months ni course tongo, 1 year ni course tongo, bo jaga chwng kaham khe counseling khai borokno treatment ma khainai. Chini oro government department hoite bo rehabilitation center bibhinno jaga khainani already step nai tongo. Hingkai chwng asa khaio, chwng joto pal khai bwchalaikha hingkai tini o drug awareness ni matter no chwng success khai mannai. Hingkai chwng o jaga paithago ang abono koboknai je chwng o jaga phaidi, chwng joto mililaiwi chwng o je parani chini next generation no banchi rina bagwi chini bo parani amchaini joto sikla, chakra, chini guardian, chini local leaders, chini local NGO, chini local administration, local police administration, jotono jugwi chwng ek loge thansa khe bwchalaikha hingkai, boni against o chwng tini tei kisa ekta chwng safeguard mannai, otherwise chini future generation tabo situation hamya jaga thangnai. Hingkai ang tei tini o jaga further tei bisi kok sanani muchungya. Tini o jaga ao chini honorable minister phainani kok tongmani, bo tini bini emergency ekta cabinet decision meeting ni bagwi bo o jaga phaiman manjakliya. Hingkai chwng phaidi chini oro tini je facility tongmano chwng o para amchaini joto borokno o facility nanani bagwi ang koboknai. Hingkai haino hai ang belai hambai ma rio chini oro joto press media phai tongphainai, police administration, director of health, chini oro ONGC ni representative phai sobaijak, local leaders, jotono parani joto takhuk bukhuk chwngno je chubachu rinai rokno jotono teisa hambai riwi chini program no success khaina bagwi ang jotono no haino hai kobogwi ano chikonsa kok samani o jaga no mwthakjak.